¿Qué pasó realmente con el barco fantasma de Filadelfia? En los años 40, surgió un experimento militar secreto. Llamado el Experimento Filadelfia, buscaba hacer invisible un barco. Se decía que el USS Eldridge desapareció del puerto brevemente. Algunos incluso afirmaron haberlo visto en Norfolk al mismo tiempo. Las teorías van desde teletransportación hasta efectos cuánticos. A día de hoy, el misterio sigue sin resolverse. ¿Crees que es un mito o una realidad? Si te intriga, suscríbete para más misterios como este.